Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Нӕ та рауад. Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырдтӕ аргъӕвтой. Цыппар мӕйы дӕргъы хъуыддаг иу бынаты лӕууы. Ныр та йӕм ӕркӕсдзысты январы кӕрон. Хъысмӕт ын бирӕ цӕлхдуртӕ сӕвӕрдта йӕ размӕ, фӕлӕ сӕм уӕддӕр фидарӕй фӕлӕууыд. Режиссер Брытъиаты Зарифӕйӕн йӕ миддуне ӕххӕстӕй дӕр баст уыдис сфӕлдыстадимӕ. Йӕ райгуырды боныл ӕххӕст кӕны 100 азы. Мӕздӕджы тхэквондисттӕ сӕхи бавзардзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Куыд цӕттӕ кодтой ӕмӕ цавӕр уавӕрты тырнынц ӕнтыстдзинӕдтӕм, уый радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы абон уыд проектон офисы ӕмбырд, амыдта йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕрдзырдтой социалон къабӕзты ахсджиаг программӕтыл, медицинӕ, культурӕ ӕмӕ спорты тыххӕй. Профилон разамонджытӕ ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодтой сӕ куысты хатдзӕгтимӕ, радзырдтой сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы медицинӕмӕ, профилактикон куыстмӕ, адӕмы диспансеризацимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бахаста хъӕппӕрис медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм структурӕтӕ саразын. Культурӕйы фӕлгӕты йӕ куыст кӕны «Одаренные дети», зӕгъгӕ, программӕ дӕр. Сывӕллӕтты аивадон скъолатӕ ныр уыдзысты культурӕйы министрады бӕрны. Курдиатджын сывӕллӕтты бӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Йӕ куыст райдайдзӕн февралы мӕй. Сывӕллӕтты ӕвзардзысты алы къабӕзтӕй музыкӕ, хореографи ӕмӕ ныв чи кӕны, уыдонӕй. Дзырдтой ма спорты къабазы райрӕзтыл. Физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы спортыл хъӕуы хуыздӕрдӕм сахадын. Министрады ныртӕккӕ ууыл кусынц. Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхон рахӕссыны агъоммӕ ӕмбырд аргъӕвтой ӕстӕм хатт. Цыппар мӕйы дӕргъы хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ сӕнкъуысыд. Ацы хатт та уымӕн ӕмӕ азымджытӕй иу ног адвокатимӕ бадзырд кӕй бафыста. Кӕд уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ тӕрхондоны ног адвокат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уголовон хъуыддаджы ӕппӕт ӕрмӕджытӕм нӕма ркаст. Закъонмӕ гӕсгӕ йын уыцы куыстӕн къуыри радтой. Ног ӕмбырд хъуамӕ уа дыууын фӕндзӕм январы. Цыккаты адвокат Сихъоты Анжелӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ хъуыддаг афтӕмӕй цалдӕр азы онг ныддӕргъвӕтин уа. Уымӕн та гӕнӕн хъуамӕ ма уа, зӕгъы адвокат. Цыккаты Владимиры бинойнаг Земфирӕ зӕгъы, Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитетмӕ кӕй бахӕсдзӕн хъуыддагмӕ ӕркӕсыны курдиат. Уымӕй уӕлдай ма ӕмгуыст кӕндзӕн федералон хабархӕссӕг фӕрӕзтимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, тӕрхон кӕнынц Цӕгат Ирыстоны 10 пъӕлицӕйагӕн. Хъуамӕ ӕркӕсой уголовон хъуыддаджы 85 томмӕ. Азымджын сӕ кӕнынц цалдӕр статьятӕм гӕсгӕ. Се хсӕн сӕ куысты фадӕттӕй ӕгӕр кӕй спайда кодтой, тыхӕй кӕй архайдтой, уыдон. Барвӕндонӕй ӕнӕниздзинадӕн знаггад рахӕссыны аххосӕй адӕймаг кӕй амард, уымӕй дӕр сӕ кӕнынц аххосджын. Фӕнд кӕнын ацы хъуыддаг федералон ӕмвӕзадмӕ рахӕссын. Раздӕр-иу афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ нӕ республикӕйы хъуыддаг аиуварс гӕнӕн ис. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 3 азы мидӕг нын нӕ хъуыддаг ӕстӕм хатт аргъӕвтой. Уый та куыд у? Нырмӕ фидарӕй уырны, нӕ республикӕйы мӕ хабарӕй кӕй ницы рауайдзӕн, уый. Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы рӕзты советы уӕнгтӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур фембӕлдысты Ӕрыдоны районы амалхъом адӕмимӕ. Ӕмбырд арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны бынӕттон администрацийы. Фембӕлды сӕйрагдӕр хӕс уыд амалхъом адӕмы сӕ бартимӕ базонгӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фидӕны йӕхи куыстуат кӕй фӕнды байгом кӕнын, уыдонӕн радзырдтой ацы куысты паддзахадон ӕххуысы тыххӕй. Ӕрыдоны районы амалхъом адӕм раргом кодтой сӕ куысты ӕркӕсинаг фарстатӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты советы уӕнгтӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг сын зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ фарстатӕм сын лӕмбынӕгдӕр кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Сегодняшний диалог просим высказываться. Вот, понимаете, поведение власти, его тоже нужно формировать. Сегодня мы видим, что не только глава республики, местная власть разворачивается, вступает в прямой диалог для того, чтобы понять, чего вы хотите. Основные проблемы мы знаем. Газ, свет, вода. Вот это проблема, которую мы назвали так. Подключение, тарифы, безусловно, непомерные налоги, но все равно работать нужно. Задача с нас никто не снимает. И платить налоги, может быть, какой-то находить минимальный уровень, но его необходимо делать. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕстаг рӕстӕг артаджы аргъ кӕй фӕфылдӕр, уымӕй. Ахӕм фарстатӕ арӕх раттынц Битарты Вячеславӕн районты цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ проект «Народный контроль»-ы фӕлгӕты артаджы станцӕтыл сарӕзтой рейд. Администраторты ныхӕстӕм гӕсгӕ артаджы аргъ сбӕрӕг вӕййы, заводтӕ йӕ цавӕр аргъӕй рауӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Фӕнысан кодтой, сӕхӕдӕг аргъмӕ бирӕ кӕй нӕ бафтауынц, уый. Проекты фӕлгӕты ацы фарстайыл дарддӕр кусдзысты. Сӕ зӕрдӕ дарынц, артаджы аргъ сабыргай кӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн, ууыл. Фыццаджыдӕр хъуамӕ базонӕм Цӕгат Ирыстоны артаджы хӕрзхъӕддзинад. Гӕнӕн ис ӕмӕ сыхаг республикӕты артаджы хӕрзхъӕддзинад нӕ бӕззы, уымӕ гӕсгӕ у асламдӕр. Проекты фӕлгӕты мах дарддӕр ацы фарста бамбарыныл бӕстонӕй архайдзыстӕм. Абон 100 азы сӕххӕст Брытъиаты Зариффӕйы райгуырдыл. Цӕгат Кавказы фыццаг сылгоймаг-режиссер, Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ. Дзӕуджыхъӕуы театралон аивады музейы Брытъиаты Зариффӕйы юбилейы кадӕн байгом кодтой равдыст. Фенӕн дзы ис Зариффӕйы ӕвӕрд спектакльтӕй ист къамтӕ, декорациты эскизтӕ, актерты сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ режиссеры дзаумӕттӕ. Равдысты цы къамтӕ ис, уыдоны фылдӕр хай Брытъиаты Зариффӕ йӕхӕдӕг балӕвар кодта музейӕн. Дзбойты Михаил Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг музейӕн балӕвар кодта Брытъиаты Зариффӕйы номдзыд фыд Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕны эскиз. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Зариффӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ, зындгонд режиссер ӕмӕ артисткӕйы ӕрымысыдысты ӕмӕ радзырдтой йӕ уӕззау хъысмӕты тыххӕй. Абон 100 азы сӕххӕст уыдаид нӕ бӕстӕйы адӕмон артисткӕ Брытъиаты Зариффӕйыл. Ӕгас Цӕгат Кавказы фыццаг сылгоймаг-режиссер. Сӕрыстыр дзы уыдысты канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Советон Цӕдисы дӕр. Дзӕуджыхъӕуы театралон аивады музейы Брытъиаты Зариффӕйы гуырӕнбонмӕ бацӕттӕ кодтой равдыст. Йӕ царды бонтӕ йын ӕрхъуыды кодтам нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нал ис ӕфсин! Брытъиаты Зариффӕ ӕвӕрд спектакль «Отелло»-йы кой айхъуыст ӕгас дунейыл. Зындгонд режиссер, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ӕгас Советон Цӕдисы сӕрыстыр кӕмӕй уыдысты, уый. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыди цымыдисаг ӕмӕ фыдӕвзарӕн. Цӕрӕнбонты архайдта, цӕмӕй театры ном бӕрзӕндты хӕссой. Йӕхӕдӕг куысты куыд уыди, царде кӕд никуы федтай, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, уӕд адӕймагмӕ ахӕм хъуыды ӕрцыдаид, йӕ-иу ӕхсӕв дӕр ӕмӕ бон дӕр мӕнӕ хӕппӕй чи лӕууы, ахӕм сылгоймаг, зӕгъгӕ. Нӕ уыди ахӕм. Йӕ куысты уыди тынг домаг. Царды та уыди гыццыл сывӕллон. Тызмӕг, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕмӕ исӕг Брытъиаты Зариффӕ. Йӕ бӕрны театры ӕвӕрдтой дӕсгай пьесӕтӕй фылдӕр. «Встреча в темноте», «Любовь Яровая», ирон фысджыты уацмыстӕ «Чермен», «Двенадцатая ночь», «Фатима». Иу иннӕмӕй ӕнтыстджындӕр. Наш зритель не привык, пусть привыкает постепенно соображать и по-своему воспринимать, и по-своему решать, к чему вот эта цепь, а к чему вот это слово. Брытъиаты Зарифы райгуырд аивадмӕ ӕмхиц чи уыд, ахӕм бинонты хсӕн. Йӕ фыд, ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъо. Стӕм хатт вӕййы, цӕмӕй чызг йӕ фыды номӕн ахӕм кад кӕна, йӕ дӕсныйад ын дарддӕр хӕццӕ кӕна. Ӕнцон ын нӕ уыд Зариффӕйӕн, фӕлӕ бафӕлладтӕн ӕмӕ мын зын у, никуы загъта. У меня все было очень точно. Вышла замуж, прожили энное количество лет, 20, 20 лет. Потом выяснилось, что мы не подходим друг другу, и мы разошлись. Все, вот тебе вся дилемма. А так, чтобы я, значит, до безумия, или он до безумия меня был влюблен, и мы не могли расстаться, а жизнь заставляла нас расставаться, такого не было. Йӕхи тыххӕй Брытъиаты Зариффӕ дзурын нӕ уарзта, ӕрмӕстдӕр театр. Чи ма йӕ хъуыды кӕны, уыдон ныр дӕр дис кӕнынц, куыд ын рауад, сылгоймаг уӕвгӕйӕ, ахӕм куыст кӕнын. Тынг зӕрдӕхӕлар, тынг дзӕбӕх цӕстӕй нӕм касти. Раст йӕхицӕн сывӕллӕттӕ уыди, фӕлӕ мах мӕнӕ йӕхи хъӕбултӕй афтӕ рӕвдыдта, йӕ бон куыд уыди, афтӕ. Мах дӕр нӕ бон куыд уыди, афтӕ йын ӕххуыстӕ кодтам. 1945 азы Брытъиаты Зариффӕ сси Ӕппӕтцӕдисон театралон ӕхсӕнады регионалон хайады сӕргълӕууӕг. Уӕд йӕ хӕлӕггӕнджытӕ дӕр сӕ цӕсгӕмттӕ равдыстой. Иу уысмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, Фӕллойы Сырх Тырысайы ордены ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат сси закъонхалӕг. Профессионально она Не на таком высоком уровне, чтобы ее так все время выдвигать. Сначала это пошло. Потом видят, что это не действует, потому что воочию происходит совсем другое. Отличные спектакли, похвалы со стороны критиков, похвалы со стороны зрителей. Значит, этим не возьмешь. Тогда начали придумывать, что же делать. Придумали. Придумали лить грязь. Ӕвваст райдыдтой финансон басгӕрстытӕ, рабӕрӕг ӕхцайы цух. Дзуапп бадомдтой Зариффӕйӕ. Социалистон исбонад хардзы тыххӕй йӕ ӕрцахстой. Брытъиаты Зариффӕйы 12 азмӕ ахӕстоны сбадын кодтой. Удхарӕй йӕ марын уӕд райдыдтой. Леонид Брежневмӕ бирӕ пъисмотӕ фыст ӕрцыд. Куырдтой, цӕмӕй Зариффӕйы суӕгъд кӕна, фӕлӕ дзы ницы рауад. Уыди бӕлвырд адӕймаг, кӕуылты хъуыды кодта, ныджы махӕн дӕр ӕрбахаста чингуытӕ, алыхуызон режиссерты фыстӕджытӕ ӕмӕ, дам, адӕммӕ кӕсут, ахуыр кӕнут мӕ, алцыдӕр хъуамӕ уа бӕлвырджыгы. Мӕн никуы бауырныдта, уый рӕсугъд никуы. Фыстӕджытӕ Брытъиаты Зариффӕ фыста йӕхӕдӕг дӕр. Иу арвыста йӕ хӕлар зонгӕ Расул Гамзатовмӕ. Уӕд, дам, фыссӕг загъта ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕй ныр дӕр цӕсгомы цъар судзын райдайы. Худинаг хъуамӕ уа Ирыстоны адӕмӕн, ахӕм сылгоймаджы ахӕстоны бакӕнын кӕй бауагътой. Уый руаджы Брытъиаты Зариффӕйы рауагътой 4 азы фӕстӕ, фӕлӕ рухсы цъырт афтӕ дӕр нал федта. Фӕстаг ӕзты йе нӕниздзинад тынг фӕцудыдта, цӕстӕй дӕр нал уыдта. Уыди хӕрам йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, Ирыстонмӕ, ахӕм фыдӕвзарӕн митӕ йыл кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. 2001 азы Брытъиаты Зариффӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Рухсаг зӕгъынмӕ йӕм адӕм цӕуынц ныр Намысы аллейӕмӕ. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой зындгонд ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Чехойты Сӕрӕбийы мемориалон фӕйнӕг. Хӕсты ветеран, фидӕны фӕлтӕртӕн зондамонӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ аивады кусӕг. Абон кадджын мадзалы ӕрымысыдысты йӕ ном. Сӕрӕби у ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕй фыццаг роман чи ныффыста, уый автор. Чиныг ныффыссыныл куыста къорд азы. Роман ӕрӕджы мыхуыры рацыд 300 экземплярӕй. Мысӕн мадзалмӕ ӕрбацыдысты Чехойты мыггаджы Стыр Ныхасы ӕмӕ нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Фыссӕджы ном ӕрхъуыды кодтой ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕ дӕр. Фӕйнӕг байгом кӕныны бар радтой Цӕгат Ирыстоны номдзыд фысджытӕ Дзасохты Музафер ӕмӕ Агънаты Гӕстӕнӕн. Мадзал сарӕзтой Сӕрӕбийы ӕфсымӕр Чехойты Батрадзы хъӕппӕрисӕй. Мемориалон фӕйнӕг ныффидар кодтой сывӕллӕтты театр «Сабийы къулыл». Абон нӕм ис стыр бӕрӕгбон. Чехойты Сӕрӕбийӕн гом кӕнӕм мемориалон фӕйнӕг, афтӕ хин иронау ӕнхъӕлдӕн. Эмӕ мах мыггаг тынг бузныг стӕм се ппӕтӕй дӕр, абон чи рбамбӕлди ацы бӕрӕгбонмӕ, хицауадӕй, фысджыты цӕдисӕй, мыггаджы представитель, интеллигенцийы представительтӕй. Кӕддӕриддӕр ахӕм хорздзинӕдтӕм цы мбӕлой, мӕ ацы хъуыддӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕной, нӕ кӕсын, кадджын Хуыцау сын уыцы хорзӕх балӕвар кӕнӕд. Фыста бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕй фыст роман. Ма ахӕм хабар канд ирон литературӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕ литературӕйы дӕр арӕх нӕ вӕййы. Ӕмӕ тынг хорз у, мӕнӕ адӕм кӕй ӕрбамбырд сты ӕмӕ кад кӕй кӕнынц, Ирыстон бирӕ чи уарзта, ирон адӕм йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг кӕмӕн уыдысты, ирон дзырдӕн кувгӕ чи кодта, уыцы зындгонд поэт Чехойты Сӕрӕбийы фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны диныл хӕст адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц чырыстон сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иумӕ – Хуыцауы дзуарӕфтыдмӕ. Ирод адӕмӕй хонынц доныскъӕфӕнтӕ. Ӕхсӕв Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонид Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны адӕмыл дзуӕрттӕ бафтаудзӕн. Аргъуыд райсӕн уыдзӕн сылгоймӕгты ӕмӕ нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандонты. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы уд ӕмӕ буар сыгъдӕггӕнӕн бынӕттӕ нӕй. Республикӕйы районты сӕ байгом кодтой. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны сӕумӕрайсомӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи стыр бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц. Гуырцъыты Оксанӕ алы аз бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм ӕрбацӕуы. Уырны йӕ, ацы бон дӕр йӕ буар ӕмӕ йӕ уд кӕй ссыгъдӕг кӕндзӕн. Первый раз, когда окуналась, Сӕйрагдӕр уды сыгъдӕгдзинад у, Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ хорздзинад курын, хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнты уацары бахауын ацы бӕрӕгбоны. Республикӕйы моладзандонты райсом ӕнӕхъӕн бон адӕм сӕхи аргъуыд доны найдзысты. По традиции больше всего. Фылдӕр адӕм сӕмбырд вӕййынц нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны, уым ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр саразынц. Сылгоймӕгты моладзандоны дӕр дыууӕ найӕн бынаты скодтой. Аргъуыд райсом ма уыдзӕн Фиагдон ӕмӕ Дигорайы цӕугӕдӕтты, Хӕххон Санибайы Хъӕриудоны, стӕй ма Бирӕгъзӕнджы тӕвддонты. Ам диныл хӕст адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн сӕхи цынайын. Фӕлӕ дохтыртӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй ихджын доны ныннайыны размӕ низджын адӕймӕгтӕ сӕхи дохтыртӕн равдисой. Как доктор против Куыд дохтыр, афтӕ ӕз разы нӕ дӕн ихджын доны низджын адӕм кӕй ныппырынц, уыимӕ. Зӕгъӕм, зӕрдӕйы низтӕ кӕмӕн ис, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг пайда нӕу. Кӕд сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ уазал донимӕ архайынц, уӕд ӕмбӕлы. Цалдӕр сахаты фӕстӕ райдайдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Фарон нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны къух бакӕнӕн нӕ уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты мингӕйттӕй. Ацы аз дӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕммӕ, уымӕй уӕлдай ма сыхаг регионтӕй дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зындгонд пианист Александр Яковлев ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы архайы фыццаг хатт. Александр Яковлевы хонынц мин цагъды чи акӕндзӕн, ахӕм пианист. Республикӕйы цӕрджытӕн дӕр бацӕттӕ кодта цымыдисаг концертон программӕ. Акодта аивадимӕ ӕмхиц чи у, уыдоны уарзон уацмыстӕ. Зӕгъӕм, Ференц Листы уацмыс «Соната си минор», Петр Чайковскийы «Щелкунчикӕй сюита», «Ночь на Лысой горе» ӕмӕ «Картинки с выставки», зӕгъгӕ. Райсом Кӕсӕг-Балхъары уыдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды гом ерыстӕ тхэквондойӕ. Чемпионаты сарӕхстдзинад равдисдзысты цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Мӕздӕджы тхэквондойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр чемпионатмӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кодтой. Къуыри-иу сӕм ӕхсӕз хатты уыд тренировкӕтӕ. Цӕмӕй цымыдисаг ма уа ацы спортивон скъола, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Раст куыд ӕрлӕууын хъӕуы, ныхмӕлӕууӕджы тыхджындӕр ӕмӕ лӕмӕгъдӕр миниуджытӕ куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис, ӕрыгон спортсментӕ сӕ тренеры алы ныхасмӕ дӕр лӕмбынӕг хъусынц. Уый архайы ацы спорты хуызы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм фӕхӕццӕ кӕныныл. Ӕппӕты вазыгджындӕр дзы у рӕвдз хъуыды кӕнын ӕмӕ тагъд сарӕхсын. Второй партнер, который отрабатывает тему, он работает с двух смотрит, откуда лучше. Из остановки стреляет, Лепчаки стреляет, втыкает, втыкает, втыкает и ждет. Как только нога пошла, сатаковал. Где-то может даже с подшагом. Тхэквондойы скъола Али, зӕгъгӕ, афтӕ хонынц ӕрыгон спортсментӕ сӕ спортивон секци. Нӕ республикӕйы ацы скъолайӕн ӕмбал нӕй, уымӕн ӕмӕ дзы фӕсивӕд тхэквондойы дыууӕ хуызӕй хӕцынц. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон спорты дыууӕ алыхуызон хуызыл банымайӕн ис. Фӕлӕ кӕд ӕнцон спорт нӕу, уӕддӕр фӕсивӕд ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хӕрзӕрӕджы дыууын дыууӕ спортсмены ацыдысты Пятигорскмӕ ерыстӕм ӕмӕ ӕрбаластой дыууын майданы. Иу балл сын не сфаг командӕты хсӕн фыццаг бынат райсынӕн. Сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ерысты бавзарынц, хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕрбацӕуӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг ерысты хатдзӕгтӕ хорз рауадысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон у хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ӕрбаласын. Фӕлӕ уӕд хъӕуы уӕлдай профессионалон куыст кӕнын, ома ӕрмӕст тренировкӕты нӕ, фӕлӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ кусӕнгарз дӕр самал кӕнын. Хӕрзиуджыты хсӕн ис ӕхсӕз сызгъӕрин, аст ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз бронзӕ майданы. Уӕлахиздзауты хсӕн ис чызджытӕ дӕр. Сывӕллӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын тых дӕтты, иумӕ кӕй архайынц, уый. Сӕ кӕрӕдзийӕн ныфсытӕ ӕвӕрынц ерысты рӕстӕг, стӕй ӕххуыс кӕнынц кӕрӕдзийӕн тренировкӕты рӕстӕг дӕр. Алцыдӕр хорз рауад. Спортсментӕ сӕхи хорз равдыстой ерысты. Ӕгас командӕйӕ дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам. Чи ӕмбылдта, кӕнӕ чи хӕрд кодта, иуы дӕр ӕнӕхъӕбыстӕй иу нӕ ауагътам. Нӕ къорд йӕхи хорз равдыста. Нӕ лӕппутӕ уӕлдай цымыдисаг хӕстытӕ равдыстой. Иу дӕр ӕвзӕр нӕ ахӕцыд. Ӕрыгон спортсментӕ сӕ тренировкӕты бафӕстиат вӕййынц цалдӕргай сахаты къуыри ӕхсӕз боны. Спаррингты уӕлдай ма ӕнӕмӕнг цалдӕр километры кросстӕ дӕр фӕтӕхынц. Ныртӕккӕ ӕрыгон спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц иннӕ ерыстӕм дӕр. Нудӕсӕм январы Налцыкы арӕзт ӕрцӕудзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды гом ерыстӕ тхэквондойӕ. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спортсменты хсӕн равзардзысты, Уӕрӕсейы ерыстӕм кӕй арвитдзысты, уыдоны. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.